Conte africain, le petit garçon et la diablesse de la rivière. Il était une fois, dans un village lointain d'Afrique. Un village entouré de forêts épaisses et d'une grande rivière qui serpentait au milieu de la vallée. Dans ce village vivait un petit garçon nommé Mubiala. Mubiala était vif, curieux, courageux. Mais parfois, trop courageux. Il n'avait peur de rien. Ni des bois sombres. Ni des histoires effrayantes que racontaient les anciens le soir autour du feu. Croissant de lune la nuit de la rencontre. Un soir de pleine lune. Alors que les cigales chantaient et que tout le monde dormait. Mubiala, couvert de poussière après une longue journée, décida d'aller se laver à la rivière. L'eau brillait sous la lune, comme un miroir d'argent. Le vent était immobile. Pas un bruit. Alors qu'il se penchait pour tremper ses mains, il entendit un léger clapotis. Puis, une voix. Douce, mystérieuse. Il leva la tête. Et ce qu'il vit, fit battre son cœur plus fort. Devant lui se tenait, une femme. Belle. Magnifique. Sa peau luisait comme l'eau claire. Ses yeux, verts, brillants comme deux émeraudes. Ses cheveux flottaient derrière elle, longs et sombres, pareils à des algues. Mais Mubiala remarqua un détail étrange. Ses jambes n'étaient pas humaines. Elles se terminaient en une longue queue d'écaille, semblable à celle d'un serpent. C'était une diablesse de la rivière. Anneau la promesse interdite. La créature s'approcha, glissant sur l'eau sans bruit. Sa voix résonna, douce et envoûtante. « Petit garçon, tu es venu seul ?» Mubiala, hypnotisé, répondit sans trembler. « Oui, je n'ai peur de rien. » La diablesse sourit. Un sourire beau, mais dangereux. « Si tu promets de m'épouser, je ferai de toi l'enfant le plus riche et le plus respecté de ton village. » Mubiala, naïf, ébloui par sa beauté et ses paroles, répondit sans réfléchir. « Je te le promets. Quand je serai grand, je t'épouserai. » La diablesse posa ses lèvres froides sur son front. Puis disparut dans l'eau en laissant des cercles étranges qui se diluèrent lentement. Mubiala resta seul, frissonnant. Mais convaincu d'avoir seulement rêvé. Sablier avec sable qui s'écoule le temps qui passe. Les années s'écoulèrent. Mubiala grandit. Il devint un jeune homme fort, courageux, admiré de tous. Étrangement, la chance ne l'avait jamais quitté. Ses champs donnaient de bonnes récoltes. Ses chasses étaient fructueuses. Les anciens eux-mêmes reconnaissaient sa sagesse. Mais chaque fois qu'il passait près de la rivière, un frisson glacé parcourait son corps. Comme si, quelqu'un, le surveillait encore. Signaux de tension, le retour de la diablesse. Le jour de ses 18 ans, le village tout entier se prépara pour sa fête de fiançailles. Car Mubiala devait épouser une belle jeune fille humaine, douce et aimante, appelée Nyota. Les tambours résonnaient. Les femmes chantaient. La joie remplissait l'air. Mais soudain, la rivière gronda comme un tonnerre. Le ciel s'assombrit. Le vent s'arrêta. Une silhouette surgit de l'eau, éclaboussant les rives. C'était elle. La diablesse. Plus belle encore, mais plus terrifiante. Ses yeux verts flamboyaient. Ses cheveux tourbillonnaient comme des serpents vivants. Elle tendit sa main écailleuse et dit d'une voix qui glaça le sang de tous. « Mubiala, tu m'as promis. Aujourd'hui, je viens chercher ton serment. » Le silence tomba sur le village. On n'entendait plus ni tambour, ni chant. Seulement la rivière, grondante, et la voix de la diablesse. Fleur fanait le choix impossible. Mubiala sentit son cœur se briser. Il se jeta à genoux et supplia. « J'étais un enfant. Je ne savais pas ce que je disais. Laisse-moi vivre ma vie. » La diablesse éclata d'un rire glacial. La parole donnée aux esprits ne s'efface jamais. Elle s'éleva, immense, son corps mêlé d'eau et d'ombre, prête à l'engloutir. Mais soudain, Nyota s'avança. Sa fiancée. Son amour. Dans ses mains, elle tenait une petite calebasse remplie de sel. Une vieille devineresse lui avait révélé que les esprits de l'eau ne supportaient pas le sel. Sans hésiter, Nyota lança la calebasse dans la rivière. Un sifflement assourdissant éclata. L'eau bouillonna. La diablesse hurla, son corps se tordit, se déchira en fumée et disparut dans un fracas de vagues. Herbe la leçon retenue.
Le silence revint. Le ciel s'éclaircit. Les tambours reprirent, mais cette fois avec prudence, avec respect. Nubiala tomba aux pieds de Nyota, reconnaissant, tremblant. Il comprit ce soir-là, que même un simple mot, une simple promesse, pouvait changer un destin. Et les anciens répétèrent aux enfants du village, de génération en génération. Ne promettez jamais aux esprits. Car les esprits n'oublient jamais.